Kan mai. Hello everyone, kardom and welcome back to my another vlogs. To koson lo mesen lang bo kadokave ta, me-et mephun lang di. So netum ta non ko ke maju maja, neli singjam ta me-iklo jo. So singjam ahut pen dopo, ahut pen mepo titilo mati di. Lapen son abang ke singjam abang ke maju maja ason lo jo. Dawai lahai cho ma hedi. Lapen pini abang ke hithi an damji pu, hem do osomar aphan isi gift kepiji pu, lasi ne lamchak do yal hedi, lasi non lamchak abang ke chepaplengpo pulo, hem do osomar atum aphan neli lamchak kepi do. Lasi kopi alamchak lo ma, la neli nangthan nangcheshare pon-ikpo, nanglitum nanglangdun-iknoi, je kopi alamchak si neli hem do osomar aphan kechepi pon ma, la neli non abang ke chepaplengpo pulo, lasi nanglangdun-iknoi, non hithi ansi, mane hithi pu kali lo he, mane hong an barpo, hong barbe pulote akam abang suli le mati di, lasi hong ansi bar ponpo, lasi hong kebar ahut nanglitum ta nangdun-iknoi pulo, lasi non abang ke hong an le bar damthu-iklonang. Lasi non abang ke hong an kebar ponthupo pulo. Lapen hedi ekdom arni sopik ma hedi, ekdom emek ta charun eset anlo jo, emek biri anlo. Lapen non ne kedamji ke Rupjili pen. Rupjili hani laso choi Meesho pensi ke-order pi. Nening dokhak ma order pidet hedi amatsi alang chingthang lo, chelon lo. Lapen non abang ke netum bojar dampo. Lapen neli voice record kori nangkok alam abang ke lalo di, netum adung arai along mane lun rot kong do. Amatsi laso si jongsi video along dokok pulote copyright dokokpo mati di, amatsi halaso si abang pavedetlo, ne voice record si kori thulo di, so non abang ke damthulonang. Lapen finally netum bojar abang ke nangle-etlo jo, hithi along abang ke, lapen pu abang ke han kejor adim abang lo. Hadak bojar hem along bonai bom ma hedi, la han kejor atum anta lapu tovar arai si vang-etlo. Lapen lapu abang ke Karbi atum inglong han kejor adim abang lo. Lapen lake bojar theklonglo mati nanglitum. Bojar non si selam bomlang, amatsi monit atum la han kejor atum hupu si dam-etlo tovar parai hedi. Lapen non abang ke netum dak isi hini kitap kechenam pon nangji do, amatsi lasi kenam pon jo. Lapen kedo ke kali hedi, pak pho throk bak do netum la bohi kitap lahai kenam pon dolo, kopi aphan lo ma ke mo nanglitum chini-ikpo, kopi aphan lo ma netum lapu-an kenam pon hedi. Lapen ladak kaprek ajati atum ta dukan do hedi, bonsita netum ladak la i-ik along mane ili Karbi atum along hedi, latum adukan theklok amatsi neli ke kaita ladak si osomar aphan kitap pima kenangji ta dak si nangkenam pipi. Bohi nangji, kitap nangji, kolom pencil anta neli ladak nangsi pon ponlo, la ili Karbi atum adukan hedi. Amat dak si vang vanglo neli, bang kaprek adukan along kedamde. Lapen hapu kitap bohi abang kenam ta lo, non lapu parai abang vangthulang, kopi han ma kenam ponji lapusi chonam ponpo. Lasi tovar abang cross rang nangpo athe gari phere meme mati di. Ladak ta netum la Karbi adukan along pensi ponji, la Karbi amonit si kedo ladak hedi, ili Karbi atum. Lasi dak pensi sini, dali, sabun lahai ta neli ladak pensi ponver hedi. Lapen phurui athe, harsun ke-er, harsun kelok, la han parvo dhoi, thichi, bokbok, lahai ta hedi pima pon ladak pensi ponpo. Lapen pu la inon. Hapu pen lapu parai anlo jo kevang nang hedi. Aphrang ke lapu kali, seta hadak bojar hem bonai bom amatsi lapu vang nangjui le. Pen non han isi hini ponlang. Adho han ke hem along ta long-et mati di, lasi la hini kethom ahan ponlang. Hem kelongle ahan an hedi, ladak pen ponpo pulo. Lasi non abang kedamtang tharlo hem chedamthupo pulo jo. Lo gari along ta badu ta ave jo. Non ahut ke amena gari chesolai-et titi mati di amatsi pangjok ta ave gari along ta amena personal car dokok titi mati di. So Rupsili abang ponbomlo jo car di, ne abang ponpo karjang jo la inon de. Lake karjang lo, anke Rupjili abang car di abang ponbomlo. So non abang nelitum hem vangbomlo jo. lang ta kang-etlo, nudeng ta cheponpedet, arni ta nangkartiklo, arni ta kesolo. Rupjili abang ke ahan kardi di ingkep donglo. Lapen ne abang ke la kaprek ahormu ale ardi-ulo nelong abang ta. So non abang ke dambom na. So hello everyone, non abang ke di arni kangsaplo mati di, lapen arni kangsaplo non ke ajo thulo, lasi amo osomar aphan kevanpi ahormu hedi non abang ke pithupo pulo. So kopi ahormu ma la nangtum nanglangdun-iknon. So non paklang nang. Lapen lahelo jo, nelitum pisi vanpi ma bojar pen hedi. So nelam chak dokok ma neli chipi nangkokpo pulo. Lake geometry box duita lo, hala akimi kevang osomar atum aphan hedi, hala aphansi piji pu. Latum pining helo alangtum class 3 pen class 4 nangkechonlo. Amatsi non latum aphan pidampo pulo, nanglitum ta nanglangdun-iknon reaction. Neli la ya he, चार ठो बुक्स, दो ठो दो ठो, और geometry box एक एक लेकर आए हो और पेन दो लेकर आए हो। तो अभी देने चलते हैं। चलो। So lahelo jo, osomar atum abang ke banghini top chomlo, so cherop atum. Lasi non latum aphansi piponpo pulo, kopisi neli kevan ma hithi pen hedi. Lasi piponpo alangtum aphan, alangtum chinine kopisi netum van ma pu hedi. Ne abang pulo nangtum aphan isi ahormu nangpi do. Laso apotsi ne non nangpipo. Nangtum lang-oi pi ale di. La theklonglonglo, cover kori den me didi. Lasi non pipo latum aphan. Laso non abang ke pi pajirponpo pulo jo. Angkur ta nang-arjapdun tanglo ladak si hedi. Lata ahormu nangkehang-loklo, geometry box nangji lata pi ale di. So lathan abang ke mo arni kaprek si piponpo. Lasi non abang ke school pen ta bohi longji he alangtum. La Ruptalin, Risina atum hedi, bonsita school pen longle ako ke la ne pibompo pi ale di, alangtum hem practice aphan pi alo. Lasi non labang pibomlo. Lapen lapu-an abang ke la Ruptalin aphan abanglo, lake Terangpi, anke labang ke Risina aphanlo, la Risina abang ke Tokbipi. Amat banghini ta chingdon chom mati di, amatsi oso cherop pusi pule he, bonsita kali, oso cherop kali, la Themuchot aphan abang ke netum Umpanai pensi kevan, lapen hala Bimuchot abang ke West Karbi Anglong, Jengkha, nepei atum arong lo he, arong ke, hapu nathu pensi kevan, laso osopi aphan abang ke, Terang hem oso, lapen lapu abang ke, Tokbi hem oso. So latum ke oso cherop jo. Lake Terangpi, lake Tokbipi hedi. Ning arong ma arong re. Chepaklang-o kita. Ha? Arong lo di. Lake nang porikha kepass a-gift lo de. Lata nang porikha kepass a-gift lo, banghini anta lo. Nangphan ta ne mo nangpipo mami. De. तो अभी मैंने दे दिया है इन लोगों का गिफ्ट और सरसों का गिफ्ट, और बाकी है वो मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किया है, अभी आने वाला है। और जब आ जाएगा तो मैं आप सबको दिखाऊंगी। तो अगर आप लोगों को मेरे वीडियो देखने में पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो तब तक के लिए बाय।